Ok, ni yɛn yɛli shɛm nyɛla um, ti paɣa Naawuni because n yuuni ka di ŋmanila kaman ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ Naawuni yiko ni soli maa pa nyɛla din yoori tiri sokam zaasa and laa mi ka ti bɔra because ti ni daa kana ti paai shɛm m-bala. Eh, di mali bukaata ni kaman a mali kpaŋmaŋa ka di sanyoo nyɛ binshɛɣu din viɛla amaa yuun shɛŋa din garila di daa ŋmanila di daa niŋmi ka di yaa maa zaasa ka di chani ti jɛlila ninvuɣ piɛla amaa pumpɔŋɔ eh, ataaka ni kpɛna ŋɔ shɛm ŋɔ maa N-ti pahi ban gba ku kpenkpena ka di chaŋ di wuhi ni kaman nyin ŋun ku kpaŋdi a maŋ ka mali nimmohi biɛla, Naawuni yiko ni a yɛn dila a sam nyunyɔri. So eh, what should we expect from bee eh, bɛ ni yɛli ni kahila dala maa ka kpɛma a shiri kpɛla duu maa? Ah, duu, a ni tooi kpe duu. Ni ti ni niŋ ni ninkura maa di yili maa a bi nya niriba maa ka laa ninvuɣ shɛba ban di yɔhiri maa ka yi din yuun pia ni anu yuun pishi yi bee ni ba bɛ yɛlimi. Naawuni yiko ni ni o yila din bi chaara yila ŋuna din bi chaara Naawuni larigi a di baŋsim ka mali di mɔhi. Ka mali tabiriba anytime at all a ni tooi puhi pa ni di zuɣu ti ni ku gbaai ti niŋ gbaai Naawuni yiko ni. So bɔɣa yɛn promise ti, ti bɔri ni a promise ti ha gba ti ti ni bɔri shɛli n di bɔhim baai kpe ŋɔ Abu Sadiq because ti ŋmanila yi ni kpalim mi ka a ŋmɛ yila m bi tiɛhi ni a mali mind of kaman ka a stage concert pa ŋɔ ni. Concert maa di nyɛla planning you know yɔŋɔ ti gabirila yɛtɔɣa sokam malila o yaɣili. Yili yiini ŋɔ sabirimi ka kpe nti ŋme hali di kɔhi gili gba, ka yili yiini ŋun tuma n-di nyɛ li, so tuma n-di nyɛ li. Di deei n-gɔɣi bee di daabilim yaɣili, shɛba gba zaa yaɣili m-bala. N niŋ la n yila. N yila shɛŋa ni ŋme ŋɔ maa, di shɛŋa beni yuun pia ni chenji, di shɛŋa beni yuun pia, di shɛŋa beni ahaa. Amaa hali ni zuŋɔ niriba saɣirimi tiri alizanda. Di zuɣu di yi niŋ ka di nyɛla kaman lesa a wummi ka di ŋmanila kaman noo niriba maa na beni. Ka nini ti ni tooi zaŋ tabi ku a anfaani ka a nyɛ daa bia, di nyɛla a mini a bɔɣu nyaŋ ti poya ti gbaliŋ zuya gbuni taba ka ka niŋ ka ʒiɛri yina ka ti piɛbi. Okay, last time eh, ti kɔŋ sɔɣimi ka di a saha bɛ lastly ti daa nyɛ ka bɛ feature a yili shɛli so niŋ a yila remix ka feature eh, I mean Patron K din ni. Okay. So like looking at first time bala maa kamani pumpɔŋɔ excuse me to say bɛ yɛli ni eh, pumpɔŋɔ bihi zaŋ Dagbaŋ yila chaŋ kankaŋa. Okay. But you started it even di ŋmanila a yɛn pili Dagbaŋ yila a yaara bee Zirila South kamani a ni daa yili eh, Femanu. Femanu mini mi yaa to like suddenly ka a ku breaking wula what is Problem maa ni nyɛ shɛm nyɛla bɛ dɔɣi ma la nyɔŋ ni to di zuɣu yi bi zo ʒiri n noli mini kamɔnsili nyaŋ Dagbanli gba. Di zuɣu kamɔnsili din mini di yila pa binshɛɣu din nyɛ tom. To amaa ti zaa mi ni kaman ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ, a yɛn ŋme kamɔn yila ka di wuligi gili Ghana, di pala a malila shili viɛnyɛliŋga, di ku tooi niŋ. Di mi bi tu ni kaman ti be kpe ka yɔhim ti maŋa ni tooi ŋme kamɔnsili yila maa, ka daa ti mali ninvuɣ so ŋun ni tooi tab sɔŋ ti n-tooi kɔhi li ti ni bɔri li shɛm. Di zuɣu di pala kaman ti chami. Di lee nyɛla zuŋɔ ŋɔ ka a yi ku yina ka yɛn ni aai, n diya ka guui, m bo ni n zaŋ kpe a ni ka ti niŋ Naawuni yiko ni shɛli Naawuni ku di ti vi. Alright, so nyin ŋun be sambani ni eh, yi wum ti ninkurigu maa bee ti eh, n yihi ninkurigu maa, yi wum ti legend maa ni yɛli shɛm. Nyin ŋun be sambani ni irin ka, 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 ka zab chɛba nim maa n-nyɛli o. Eh, yila bela pam o sani, so naai mali nia ni a tabi sɔŋ n-ti a, eh, o niŋ ready ni a mini o working. Duŋa m-bahi ti puhiya ka paai ni a nyɛ taai shɛli ni a be solo maa. Alright, thank you. Like tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how?